pini nili nalitum Phan Karbi Anglong VORENG Awarsai APHUTHAK sinili nang than pon ikpo lapen hini requirement do labang ki copy pia requirement malapen kan ana vacancy sidoma lapen apos bang kan an sidoma labang kan nalitum la so video arlo si thek ponlong ikpo lapen nalitum video ki cheng ban ki jot an kilang thoria phansi nili nang tuning ri iglo lapen aprangsi nilimen laki avinasteron lapen non kilang bom labang so channel labang kan nalitum coaching honai channel lo Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen labang so channel long komania bang phwa bang phisi nang ko homria ki milang pola nalitum coaching on pen subscribe ikon lapen adu het belar janto dui da kanalitum ber ponik den non lalo bolde monon pini li kapre VORENG Awarsai lapen kapre scheme APHUTHAK le nili upload stamin nalitum kelong da prang mate kachini long da prang ya fan lo tangde pada depin pen pini la Karbi Anglong arlo ko pipi VORENG Awarsai mala so APHUTHAK le lang polonang mate jethan pon lonang tangte pangcheng pon lonang lapen nalitum phanili nang than pon ikpo mate na piklang pon ikpo ko pipi job malapen ko pipi requirement malama nalitum chini ikpo asikadu ka fanda chinung rilo nalitum video ki chengpen ki judan kilang thoria phansi lapen channel ong jong sak kimirang pole nalitum kaching hon pen subscribe ikon asipada depin penili nang piklang pon ikpo nalitum nang langdun ikpo menon lapen nalitum la screen along thek ponlang po state notice dak pencil long pon no labang ke nalitum requirement amen nalitum dak pen thek ponlang po pena anabang phobang pitume chini pothailo mate theklong pothailo office of the principal Karkok Higher Secondary School PO Kachupukuri District Karbi Anglong lapen advertisement nalitum dak thek ponong po lapen dak ke tok do nalitum dak banglang pon ikpa menon application are hereby invited in standard form from intending candidates for filling up following vacancy posts post in Karkok Higher Secondary School Karbi Anglong with photo status copies nang po photo nang po lapen standard form do nalitum nang po standard form lang po ko so post malaban nalitum fill up do nang po lapen photo along stami attested nalitum mithang signature chipi nang po lapen kan man nalitum la education certificate pass certificate do labang nalitum dak pi do nang po lapen marksheet SSLC nang po lapen kas certificate lapen kaprek relevant records do pol nalitum dak pen pidun iktame lapen dak list of vacancy post pa nalitum dak pen thek ponlong po serial number 1 to 3 lapen name of post bang sub teacher lapen second post long nalitum dak sub teacher lo lapen third long bang grade 4 lo lapen salary bang ke sub teacher lahini sub teacher teng civil lo salary bang 16200 lapen grade 4 bang 8000 anlong poni lapen sub nalitum dak pen thek ponang po lapen subject ki than poning bang la 1 2 sub teacher along bang ingsi bang english lapen ingsi bang physics lahini subject bang si thanang po lapen qualification requirement banani tum dak pen langpon non MA mate B.Ed ki untang nang po english along bang ke lapen physical lang bang MSc B.Ed lata ke pas abang phu mate abang phitum nang po lapen dak remarks bang nani tum dak theklongi other if any lapen ala grade 4 along bang ke dak SSLC bang ke pas tang abang phu nai lapen that terms and condition banani tum dak thek ponang po education qualification respective degrees from any recognized university long pen tang po lapen age limit bang 38 pen lo lapen category bang category oppose bang dak unreserved lapen number 4 lo nalitum theklongin TADA will be the administrator attending interview process lapen and number 5 long bang application received late or without proper supporting documents incomplete will be summarily rejected hala se la documents nalitum lang pami pen pidun igo lapen choklim application nalitum fill up on igo lapen application dak receive last date bang dak 16 hour ni si last date lo lapen interview bang dak 19 hour ni si dak interview bang ke hangpo interview pan the post is purely in temporary basic and shall be the level with that attachment time without assignment or reason for lapen ki jogdam ninga dim bang ke nalitum labangso school along damsi principal Phan Humri dam ignang pon nalitum dak theklongi RS ingti
lo la ke hai la principal bangla pen Karkok higher secondary school la pen contact number nalitum dak pen thek monai la so contact number lo nalitum call pen stame chini tame details bangke jola hello ingsi bang la lo nalitum daglang ik pame pen le apply na la pen non ingsi ni le peklang thopo la pen nalitum la hini warang war se bang la theklong po screen along la ta pen ana bang phobang phiteme chini puta hello lapen Franksit daglang dam nang vacancy for various position bang post bang nalitum thek ponlong po ingsi bang da housekeeping nai lapen ingsi bang ke steward nai lapen ingsi bang ke utility nai lapen ingsi bang ke dak security guard do lapen kan ana ma post do la bang anili dak mention ban pe mate tok pon pe da sinili nalitum pan than pon thek thek po lapen ke claim nai bang ke nalitum dak la screen along thek ponlong po hotel hempi jola sodim no hotel along vacancy mate Awarsai lo la bangke lapen link ki hang candidate tum nalitum documents cheponon lapen hotel hempi along nalitum homri dam igon office support ho dam igon lapen ada documents ai nalitum submit dam igon ki claimi ning ki hang tum lapen ing sonalam salary bang dak mention ban pela salary bang nalitum details arju igon dak phone number ki pita dolo nalitum la ber theklangi la nalitum la screen along thek polang po la phone number ta dak do iglo la nalitum call ik penalitum arju ik tame apen jos nalitum online se apply bolte online na process panalitum la email along nalitum documents ai hui bange 25 aprang nalitum send nang po documents ai hui bangke jo la hello process bangke la pen ke claiming hang tum pole nalitum try don igon mate jog don igon la bangke kilong le bang la bang kapre galam la se ki claiming hang tum nalitum akailo nani Bangalore Chennai da ho e Tamil Nadu da la hailong ke dam mate dak im thang Karbi Anglong arlok temrong bang mimu nili ki poteng polote jola lo asidak Karbi Anglong ta pena an non son hotel along dhona nani ta pena an son update bang o do olonan bang post klang olo la pen nalitum la Facebook along nanane ki post up nalitum theklongi security da la pen son heming ilon pen an tangka income ning la lai ba nalitum sab ta believe dun ri la pen nalitum jogdun igri lai long ke la pen contact dun ignang ni asida ka 100% mate secure la so job advertise ni la so YouTube channel lang pi bomi la sila son kilang long bomi Phan nalitum LABANGSO YouTube channel bang subscribe ikon la pen jat update ta la Karbi Anglong arlo niliki niliki long an bang nalitum long ik bompo wareng Awarsai puno la pen copy scheme la bang nalitum thek pon long at pola so YouTube channel along si ase kaching hon panalitum video ta share noi pena unshare noi la pen pachithang Karbi Anglong is west noi na ho pachithang thainang Karbi Anglong mate Karbi arad tum pachini ernang pura share iko la hello ning ke hang abang phu abang phitum try don ego la pen jog don ego ki jog dam ning ya dim bang kan dili dag min nang than pon iglo hotel hempi along dam pen nalitum office support dam ego la so hod nalitum documents ai hui chopon ego la pen hodak jog don ego jola hello la pen online chong se jogi pote dag email pen nalitum online email pen se send nang po la pen documents ai hui nalitum send ego email pen tame 25 aprang nalitum LABANGSO cheklo 25 aprang nalitum dia 25 aprang nalitum send ego mate jogdam ego jola hello la sipinia video long mang la anchal nalitum la so hini la wareng Awarsai arjlong pening arong po sining thelo la pen chini puta hello kai flying la pen ko son ma la hui bang la pen dak salary ta ing son la salary bang ta dak mention pon pe la sipinia video long bang la an sing ton pon jog jidat po la pen mo next video long ne chitonang tangte do mi thak mai kadu kavi Karbi teach 2.0 YouTube channel kilang ara do on pas tame nilhin pen KARDOM